Bunga dan Tembok, karya Wiji Toko. Seumpama bunga, kami adalah bunga yang tak kau kehendaki tumbuh. Engkau lebih suka membangun rumah dan merampas tanah. Seumpama bunga, kami adalah bunga yang tak kau kehendaki adanya. Engkau lebih suka membangun jalan raya dan pagar besi. Seumpama bunga, kami adalah bunga yang dirontokkan di bumi kami sendiri. Jika kami bunga, engkau adalah tembok itu. Tapi di tubuh tembok itu, telah kami sebar biji-biji. Suatu saat kami akan tumbuh bersama dengan keyakinan, engkau harus hancur. Dalam keyakinan kami, dimanapun, tirani harus tumbang. Paman Domblang, karya W.S. Rendra. Paman Domblang, mereka masukkan kamu ke dalam sel yang gelap, tanpa lampu, tanpa lubang cahaya, pengap, ada hawa, tak ada angkasa, terkucil, temanmu beratus-ratus nyamuk semata, terkunci, tak tahu kapan pintu akan terbuka, kamu tak tahu di mana berada. Paman Domblang, apa katamu? Ketika haus aku minum dari kaleng karatan, sambil bersila aku mengarungi waktu, lepas dari jam, hari, dan bulan. Aku dipeluk oleh wibawa tidak berbentuk, tidak berupa, tidak bernama. Aku istirah di sini, dengan tenaga gaib memupuk jiwaku. Paman Domblang, di setiap jalan menghadang mastodon dan serigala, kamu terkurung dalam lingkaran. Para pangeran meludahi kamu dari kereta kencana, kaki kamu dirantai ke batang karang, kamu dikutuk dan disalahkan tanpa pengadilan. Paman Domblang, bubur di piring timah, didorong dengan kaki ke depanmu. Paman Domblang, apa katamu? Kesadaran adalah matahari, kesabaran adalah bumi, keberanian menjadi cakrawala, dan perjuangan adalah pelaksanaan kata-kata. Sajak Orang Kepanasan, karya W.S. Rendra. Karena kami makan akar dan terigu menumpuk di gudangmu, karena kami hidup berhimpitan dan ruangmu berlebihan, maka kita bukan sekutu. Karena kami kucel dan kamu gemerlapan, karena kami sumpek dan kamu mengunci pintu, maka kami mencurigaimu. Karena kami terlantar di jalan dan kamu memiliki semua keteduhan, karena kami kebanjiran dan kamu berpesta di kapal pesiar, maka kami tidak menyukaimu. Karena kami dibungkam dan kamu nyerocos bicara, karena kami diancam dan kamu memaksakan kekuasaan, maka kami bilang tidak kepadamu. Karena kami tidak boleh memilih dan kamu bebas berencana, karena kami cuma bersandal dan kamu bebas memakai senapan, karena kami harus sopan dan kamu penjara, maka tidak dan tidak kepadamu. Karena kami arus tali dan kamu batu tanpa hati, maka air
mengikis batu. Terima kasih.